Dolamara angbong Bijuli arong along bongkroi aphi kethitang kelong. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo jasemet lakha 2 Dolamara angkang, Dolamara Northern Forest Range kaparlo Kakojan sub-beat angkang Bijuli mate Arnai Athoi arong along Arnai Athoi Tea Cooperative Society Late Asa abari along kedamtang September 6 arni bongkroi aphi kethitang kelong. Arnai Athoi arong arat pen nangkethandun ateng ke lason bongkroi aphrang penta lason kethi puke avelang. Lapen non malom Kaziranga National Park along lang kethe pen ajok lapu malom anta nangkekar ajok bongkroi angbong kachekor ajoksi kethi tahai pusi honthepon. Lapen lapu Doctor Debojit Phukan ahin pen tame bongkroi angbong kachekor ajoksi kethi tahai pusi honthepon. Lapen non amat keklardak report avelang pusi nangpachinidun. Dolamara Northern Forest Range along a-AC a Prahalad Kro kapingkhat atengsi Ranger Dhorom Terang japon lengsi Kakojan Forest Sub-Beat in-charge Mongol Singh Taro lapen Dolamara Range Forest Staff lapen Kakojan Forest Staff lapen Tebok Terai rong asor atum cherap chetodunsi aron ateng pen forest atum cheparidengponsi arni tili apor bongkroi kethitang apum mi-an pilo. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Bongkroi la bagan along nangkethilo aphuthak nangtum tongsekot pen nangpale, labangso aphuthak nangli the thini tharik tha. Latum adap ko sa keve labour atum vangsi sa ave kechengpo pu ahut masi theklongsi netum aphan ta birta nangpilo. Loge loge dak keklem kedam atum masi netum ta loge loge staff atum pen dak vangsi adim nanglanglo. Lapen det pen netum Dolamara Range in-charge SF Prahalad Kro sir aphan ta netum inform lo. Alangli instruction ateng pensi wildlife along atum aphan information pilo, range Professor Saikia, Bimol da lapen Terang Ranger sir atum ta dak an vangsi adim along an vang pen nang inspect lo, anke veterinary, wildlife veterinary doctor atum vangsi postmortem klem ajat pensi non midan kipipo aphansi chesik ponthulo. Acha, la kelong ahut mane nangtum la non postmortem kedo pen pine kopi pen ajoinesi labangso kethi ma lapuson athak chini ma nang? Laso aphuthak abang non dak rong Tebok Terai atum aphan ta arju pater toklo je non make Tebok Terai vo bi phak puta lason ghotona puta ave. And then lasi laso aphuthak kopi koson pen tong la kethi longlok ne laso athak nangli. La neli ta, nelitum ta la 10 AM alongsi khobor long. Ne thilot pulo. Lasi netum ta dak vanglo, langlo. Amatsi la veterinary doctor aphan kanghon pen neke gerchet le. Lalo ke lasi postmortem korilo ajat lo. Ke result abang ke klangkle lang, la intestine abang te enlo he. La laboratory along pen aphan. Result pitong klang ya am. Kalang jadi sir. Tele lason Tebok Terai sitame lason api ke doji lang, lasi lason problem non kevang lang ni pavethudetji aphan nangli la kopilo pu kangtung ke. Lapen nangli laso api la pini kethilot abang ke nangli kahonde do ma lason adovai kecholong lapuson pini pen? Oh, ini ke ave ma puta put, meme alam abang ke rong adung arai malom ta mane lason mane ketot, poison kebi puta ave mati. Mane lason la adai ke hunting aphan bibi mati. Lahai ta ave mati, poisoning puta puno dak lo. Kalang. Result ma kapitong klang ya. Choro.